Tso me ntsis mus rau yawg Kawm saib. Yawg Kawm. Kuv tso nej cov laus me ntsis rau yawg Kawm saib na. Yawg Kawm tuaj tsis laib, yawg Kawm xa xov tuaj rau nej sawv daws. Yawg Kawm puag pem Xeev Las tab yawg tseem ua npeem thiab na. Yawg pab nrog peb tu siab na yawg nyam. Yawg twb tham lus no tas kuv mam tso lus rau nej saib nej mloog. Es yawg tias yawg tuaj tsis tau kom kuv txhob tu siab, es kuv ua me ntsis nej cov txiv rau uas yawg saib. Hnub no peb ua dab yawg laus lawm, yawg Kawm lawm. Ntawm no yog cov yawg cov txiv ntxawm lawm, ntxawm Vuas Tswb thiab Yaj lawv sawv daws lawm. Yog peb yawg tuag lawm ces tshuav yawg Nom Pov thiab tus uas ua yawg laus rau peb sawv daws xwb na. Yawg Nom, yawg Kawm puas tau paub koj na? Yawg Kawm na, tus no peb tus yawg laus na, yawg Xaiv Lis tus tub hlob na. Nyob tus phauj puas hais li cas rau yawg Kawm, yawg Kawm xa xov tuaj kom nej txhob quaj quaj thiab. No yog txiv poob los twb tshuav yawg Kawm lawv sawv daws no. Yawg Kawm pem puag pem Xeev Las ua. Kuv tsis kuaj rau nej, nej hais lus rau yawg os. Es yog ua li qhov ces peb hais mus no peb tsis tuag ces muaj neeg hlub peb, lawv nyob qhov twg ces lawv ho tuaj nrhiav peb, lawv ho tuaj hlub peb no na, es lawv muaj noj no lawv ho hu tuaj rau peb thiab no na, es lawv ho khiav peb thiab peb ho khiav lawv thiab no. Yog tsis muaj txiv, yog lawv ua txiv xwb los? No kuv yog Xaiv Vaj tus me ntxhais nrab os. Hnub no kuv txiv tso peb tseg na, peb tsis muaj txiv na. Tseg, peb tsis tau kev tos. Txiv hlob txiv ntxawm nyob rooj teb twg, yog kuv txiv kwv kuv txiv tij no los hais rau nco txog peb thiab os, hlub txog peb cov ntxhais thiab na. Cov ntxawm no cov puag thaum ub yog yawg mus xyuas lawv ib lwm mus pem lawm. Nim no kuv txiv hnub no kuv txiv tso peb tseg lawm es peb tsis muaj txiv lawm os. Peb tsis muaj txiv lawm hais rau txiv hlob txiv ntxawm os, nyob lub ntuj ces teb twg tseem yog kuv txiv kwv kuv txiv tij no los nco txog peb na, peb tshuav plaub tug ntxhais na, hlub peb thiab na. Es kuv muaj lus hais li no xwb os mog. Yawg Kawm, tus no yog pog na. Yawg Kawm tuaj xyuas tsis tau yawg, yawg Kawm xa xov tuaj thiab yawg Kawm kom kuv tso ib qho comment mus rau yawg Kawm saib no. Koj puas tham li cas yawg na? Yawg poob lawm, yawg Kawm tuaj tsis tau, yawg Kawm tseem ua npeem thiab no. Yawg Kawm ua no yawg tsawg cov. Yawg Kawm tias yawg Kawm mob mob, yawg Kawm, yawg poob es no yawg Kawm tuaj tsis tau es koj puas hais ob peb lo lus mus rau yawg Kawm li cas? Kuv los los ntsis thiab kuv tsis hais os. Koj hais tias no yawg tuag los koj tus txom nyem. Neb puas hu no tus niam tais Nyiaj Xyoo pem pem os? Tias tej lawv hu a. Neb tsis hu tas nws tu tu siab. Tej lawv hu a, na lawv twb noog a. Hais ua tus niam tais Nyiaj Xyoo pem pem mas. Tais Nyiaj Xyoo tes na mas noog yawg Nom Pov lawv tau thiaj hais. Koj noog yawg Nom Pov thiab paub. Yawg Nom Pov.